33 000 сомӕй фылдӕр социалон фиддонтӕ бафыста Цӕгат Ирыстоны пенсион фонд, кусгӕ чи нӕ кӕны, уыцы пенсиисджытӕн. Уый сын бантыст федералон уӕлӕмхасӕн фиддонты бӕрц ногӕй куы банымадтой, уӕд. Ахӕм домӕн разынд федералон закъонмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй сӕ фӕфылдӕр кодтой. Пенсион фонды хайады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъон йӕ тыхы бацыд ацы аз фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ цы социалон фиддонтӕ снысан кодтой, уыдоныл. Уый тыххӕй ӕмӕ майы мӕй пенситӕ бафыстой январы, февралы, мартъи ӕмӕ апрелы фиддонтимӕ. Июнӕй та сын скодтой индексаци. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, федералон социалон фиддон исынц, кусгӕ чи нӕ кӕны, уыцы пенсиисджытӕ. Сӕ ӕфтиӕгтӕ регионы фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрцимӕ кӕмӕн нӕ хизынц, уыдон. Цӕгат Ирыстоны 2019 азы йӕ бӕрц у 8000 ӕмӕ 455 сомы. Уӕдмӕ ма цы индексацитӕ арӕзтой, уый кӕд пенситы бӕрцыл ӕфтыдта, уӕд социалон фиддонты нымӕц та-иу ныкъкъаддӕр кодта. Ныр цӕмӕй афтӕ ма уа, уый тыххӕй сфидар кодтой ног фӕтк. Пенсиисджыты ӕфтиӕгтӕ уал социалон фиддонтӕй фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрцмӕ схизын кӕнынц, стӕй йӕм ӕфтауынц индексацийы бӕрӕггӕнӕнтӕ.